Ureuëng nyang ka kasyaf, deuh na nyang kadang-kadang meulalu lumpoe. Nyang geupeugah model deuh. Model deuh hal nyang gaéb bagi ureuëng ka kasyaf. Ru'ya shadiqah, mimpi nyang beuna, meulumpoe barangkasoe jeuet. Dan cukup le geutanyoe meulumpoe. Tapi beuingat na kalimat bak ujong, ru'ya shadiqah. Meunyoe masalah lôn, yoh gob taéh beuna seumayang dua rakaat, taéh dalam keuadaan beuruduk, na takhatam Quran, na taéh haji dan umrah, na tacari keuridaan ureuëng Islam dan mukmin mukminat seukaliannya. Man hal nyan kon hana mungken tapeubuet. Nyang mungken seumayang dua rakaat dan beuna uduk. Geujaweueb lé Nabi, khatam Quran baca Qulhu lagée trok. Haji dan umrah baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Untuk mencari keridaan orang mukmin, berdoa, Allahumma ighfir lil muslimin.